Qalay, balam? Oqıwlarıń jaqsı ma? Awa, jaqsı, ketip atır. Sabaqlarıńa úlgerip atırsań ba? Awa, awa, eplep úlgerip atırman. Áne, kórdiń be, balam? Sen de ájaǵańa uqsap jaqsı oqıwıń kerek. Al, meniń balam aqıllı ózi. Men Ózbekstan mámleketlik kórkem óner hám mádeniyat institutınıń Nókis filialı studenti Bahram Ábiyev bolaman. Meniń usı jılǵı kontrakt pulımnıń 50 payızın Jaslar dápteri fondınan tólep berdi. Umida, tur! Kontrakt tólemegenler, shıǵıń! Mansur, bul gáp saǵan da tiyisli. Nege usı waqıtqa deyin kontraktińdi tólemediń? Shıq! Aqshań joq bolsa, ne qılayın dep ediń kontraktta oqıp? Men, álbette, 30-aprel kúni bolıp ótetuǵın referendumǵa belsene qatnasaman hám bárshe jaslardı belsene qatnasıwǵa shaqırıp qalaman.